Sentite i sentimenti di questo ragazzo, i sentimenti. Cara madre, da oggi in poi voglio diventare un bravo giovane. Ho deciso, mi voglio cambiare. Preparami un bel regalo. Questo te lo dissi l'anno passato e questo te lo dico anche adesso. Adesso lo dici ogni anno. Cara madre, che il Signore ti deve fare vivere 100 anni, assieme a papà, a Ninuccia, a Nicolino e a me. Cara madre, Nu mumento. Pasquale, a bonus. Ma che già puzza? Non voglio puzzare, hai capito? Io sono così e mi da mettere pure a me. Mette anche a Pasqualina nella nota. Ma come faccio? Ma, No, ma no, mette a Pasqualina in da nota, Ma come stasera posso mettere? ci guastiamo a Natale. ma come faccio? No, no. Metto anche a, a, a Pasqualina. Leva a me e mette a X. No, no. Metti a padre e leva a me. Io. A me mette 3 mesi, 3 mesi di vita. Cara madre, che il Signore ti deve fare vivere 100 anni, assieme a papà, a Ninuccia, a Nicolino, a me e 100 anni pure a zio Pasqualino. Però con qualche malattia. Sei una carogna. Una carogna sei. Questa è la proposta.